Вай тахана Брюсселехь перед Европарламентом гулам бина лаьтташ ду вай цӀера хьал дуй оьттина долу кху чам тӀеран. И мобилизация дӀакхийлаш болу вай кегийрхой, вай божарий тахана дӀа а кхийлаш цу Украине цигара, вай ма-хаъара дийна, кӀезиг цӀа бохур бу, уьш байъаш бу, белхаш наной, йижарий, доьзал бу. Поэтому тахана вай гулделла-кх как бы протест против этой мобилизации в России и частично в Чечне, по всему Северному Кавказу. Я благодарна всем, кто сегодня пришёл на этот митинг и не остался равнодушным к тем событиям, что сегодня происходит в России и в Чечне. Это мобилизация, объявленная Путиным. Сегодня тысячи, тысячи, сотнями наших граждан, мужского населения, насильно, насильно вывозят на Украину люди, которого не имеют никаких военных обязанностей и гибнут на этой войне. Поэтому мы сегодня солидарны с матерями Чечни, сёстрами, детьми, которые протестуют против этого произвола, против того, что сегодня в Чечне за период двух войн также погибли тысячи, тысячи мужчин. И я помню то время, когда под танки ложились матери и не отдавали своих сыновей. Но сегодня у них нет такой возможности. Поэтому мы все, матери, сёстры, должны здесь в Европе выйти и сделать протест, показать, что мы неравнодушны к тем событиям, что сегодня происходят и в Чечне, и на Северном Кавказе, и по всей России. Дела реза хуьлда шуна массарна, кхуза даьхкина я дакъа лоцуш. Тахана вай цу чу ваша вацахь, да вацахь, кӀант вацахь, но вай нохчий ду, нохчий наной ду, йижарий ду, вай тахана ара а даьлла, дуьненна дӀагайта деза, вай дӀа мел баьллачарна Дала гӀазот къобалдойла, тахана болчарна Дала собар, иман лойла-кх чекхбовла иманца. Алейкум ва рахматуллах. Де дика хуьлда массеран, марша догӀийла, Патим, лераме вай йижарий, наной. Дела реза хуьлда шуна дона, оцу балхана сагаттарна, вай кхуза кхайкхарна, иштта хӀара кхайкхина веана вара со. Таханлерчу дийнахь вай цӀахь, вай даймехкахь лаьтташ долу хьал, цунна сагатдеш, и вай цӀахь вай болуш болу вай наной, йижарий, церан батош дӀакъовлана, нуьцкъала чуьра доьзалш дӀакхоьхьуш бу вай массарна ма-хаъара. Боьрша нах 18-гӀа, 60 шо кхаччалц, и ша верриг а дона, мобилизация ю, частичная ю, хӀун яха динарг ду бохуш, иза цхьа бахьанаш лелош, вайна ма-хаъара, харцонца, и харц тӀаме Украине дӀакхоьхьуш бу вай нах дона, вай кегийрнаш. Цунна арабовлийра масийтта де хьалха, вайна хууш ду вай, дуьххьара и Россия пачхьалкхехь, и церан йийсаре кӀелахь лаьтташ белахь а, вай мохк дона, вай нохчий наной арабовлар, вай йижарий арабовлар цигахь дона, дуьххьара и само йинаш, иза Россия пачхьалкхехь. Уьш арабовлар царний дайн хаьа кхайкхамаш бира цара, социальный сеташкахула а хьадуйла, арадовла наной, ма хӀаллакдайта, хьо шина тӀамах довда лелийна долу бераш хӀинца кхиъна, даккхий хилла, хӀинца хӀаллакдеш ду уьш аьлла. Иштта ду и вай цӀера, и вай йижарий нуьцкъала ду. Церан аьзнаш, эр ду-кх вай, церан аьзнаш совцийра. Уьш и гӀалахь цара йина йолу и цхьа меттехь, шайна, шайн балхана йина йолу и цхьа гуламехь хьада, и цхьа доккха маьждиг хьалха, и гуллуш болу вай йижарий, вай дуьйна наной, генара дуьйна дахьа автобус чу а бетташ, церан автозакаш ю уьш, дӀабигира цара иштта. ТӀаккха иштта вай махкахь долуш долу, вай йижарий аьзнаш сацийра цара, цундела хӀокху аренца долуш долу хӀокху зударш, тӀаккха шаьш хӀокху арахь а ма дара, эцу балхана са а гатта дийр ма дара, ца иштта бист хила йиш йоцуш дерг. Тхо хир ду-кх дийцадаьлла, хӀокху вай йижарий бу-кх хьабаьхкина. Мас дукха бацахь, цхьа 50 стагана бан, хӀокху меттехь меттиг яцара, пӀераскан де а ду вайна хууш ду. Амма хӀокху Европейский парламент хьалха Брюсселехь, дора адам, хӀинца тӀеоьхуш ду. ТӀаккха вай кхайкхамо, зударшна кхайкхамо вайна хууш ду-кх. ХӀун боху кхара? И харцо сацае боху вайна эцу махкахь йолуш йолу, тӀаккха шаьш а хӀокху меттехь болу зударша шаьш эр ду, и цӀера йижарий, вай наной, цара царна шаьш цхьаъ хилар, и ду кхара бохуш дерг хӀокху меттехь. Церан массеран вай лазам ма цхьаъ бу, вайна ма-хаъарна, вайн дегӀа тӀе цхьа жиммала а цхьанна вайна вониг хилчи, вай дегӀан меже массеран лазайолу вай, иштта ду-кх вай, нохчий ду вай, бусулбанаш ду вай, алхьамдулиллахӀ. Цундела, диканиг хилча дика а ду вай, вониг хилча юкъара массеран а ду вай, таханлерчу дийнахь хӀокху зударшка бохуш дерг и ду-кх. И харцо царний вайн дагадогӀу, хӀара шолгӀа тӀом болабеллачул тӀаьхьа, цхьа хӀунех диниг цхьацца бахьанаш хӀиттийна, и Россин пачхьалкх юха а вай махка чу еанчул тӀаьхьа вай махкахь хиллиг массо а агӀо бераш, вай кегий нах хӀаллакбеш, чуьра жиманиг, воккханиг дӀавуьгуш, иштта и хьал дара, тӀепаза байина, 25 эзар сов ву вай таханлерчу дийнахь набахтехь волуш вай вежарий, вай йижарий, Дала сихонца маьрша бохийла уьш, тӀаккха Дала паргӀато лойла царна, гуш ду цара цаьргахь лаьтташ долу хьал а, иштта хӀаллакбина бу и кегий нах эцу хенахь. ТӀаккха вайна ма-хаъара, 2006-чу шарахь, хӀунех диниг цхьа референдум йо шаьш аьлла, цхьа харцонца царна шайн таханлера бух бара цара кечбеш берг. ХӀокху тахана шайн цхьа правовой бакъо яьккхина, вай нохчийн кӀентий мичча метте шаьш тӀаме дӀахьежо, и бух бара цара кечбеш берг эцу хенахь. ХӀунда аьлча Женевский конвенци царна догӀуш дац иштта долу цхьацца долу хӀумаш, масала, йийсаре лаьцна болу мохк, цхьа оккупаци олу цунах оьрсийн маттахь. Иштта оккупаци бохьа болуш болу, махкахь болуш болу нах а, уьш ша цигара адамаш ша цхьанний тӀаме дига мегаш дац. Кхин 51-гӀа параграф Женевский конвенци тӀехь и билгал доккхуш. ТӀаккха иштта, хӀан-хӀа, хӀара йийсаре лаьцна мохк бац, хӀара оккупаци ца яц, референдум йо шаьш аьлла, нохчийн къам кӀелхьардаккха до шаьш аьлла, арабевлла болу нах таханлерчу дийнахь мичахь вай къам кӀелхьардоккхуш ду цара? Церан юьхьаш хьан гуш ю-кх ма яра, эца ямартхой бу и цӀахь болуш болу. Эца ямартхой, церан юьхьаш а, цара мел чӀогӀа шайна дуьхьала масканаш оьхкахь, хӀуъ оьхкахь дона, шаьш шайн матта царна мукӀарло деш гучубовлуш, ши-кхо де ма-деллинехь, хӀинццалц бовла а бу, кхин бойра а бу, кхин дӀа а. И ямартхой, цхьа а хӀума дац цара лардеш. Селхана томар диниг гуш ду вайн таханлерчу дийнахь Украина пачхьалкхехь, Луганскехь, Донецкехь, Херсонскехь, кхечу вукху областашкахь, хӀунда диниг вай цӀахь 2006-чу шарахь динниг иштта референдум йо шаьш аьлла. Кхана лам уьш дӀакхоьхьур бу шуна иштта. Шаьш шайн къоман дуьхьал баха дӀакхоьхьур бу, вай ма-хиллара, вай вайна тӀехь цара динниг царна тӀехь дийр ду. И ду шуна вайн хӀокху дуьнениг кхойкхош дерг. Вай мохь беттархой хӀинццалц вай аьзнаш хезна дац. Сацае, сацае и боьхамаш, сацае и цхьанний кепара, хӀокху дуьненан юкъара цхьа а закон лардеш яц, Ӏадат лардеш яц, цхьа а хӀума дан а дац. Шуна тӀекхочур бу, шуна бехар вай. Амма тӀекхаьчча кхара, хӀинца сан бовлуш, сан бовлуш бу. Фатим, Тим, шуна кхидӀа йизачна ара боху дӀахьур аша кхидӀа, Дела реза хуьлда шу, Дала сий дойла шу дона. Шуна сагатлуш, доӀанаш, тхо кхузахь делахь а, ойла царна шуьца ду шуна тхо. Дала лахьала. ХӀара хьал дӀадоьрзур ду, цхьана агӀора, дикачу агӀора Дала тӀаьхье беркате йойла вай. ХӀара ши тӀом лайна, хӀара вай бераш дов дина леллера вай. ХӀинца хӀара вай бисинаш а, хӀуъа дина ларо а, хӀорш тӀам тӀе ца бахийта, хӀорш ца байийта, хьолан арадовла ду вай. Дала лардойла-кх массо а ненан кӀант, массо а йиши, ваша, да, массо а Дала ларбойла уьш. Общественная организация ЧРИ в Европе, Чеченской Республики Ичкерия, матери и сестры сегодня обеспокоены ситуацией в Чечне. Мы переживаем Мы переживаем очередные новые массовые убийства наших граждан в этой грязной, бесчеловечной войне. Мы должны защитить свои Мы должны защитить своих близких, родных от объявленной бандой захватывающего государства преступной мобилизации. Нельзя допустить гибели тысяч и тысяч молодых людей и совершиться новому акту длящегося столько лет геноцида чеченцев. Правительство Чеченской Республики Ичкерия не имеет средства и возможности защитить жителей своего оккупированного государства, но могут сами граждане и их воля к свободе и жажда справедливости. Ваше незыблемое право на жизнь и фундаментальное право человека, ваше право на честь и достоинство. Мы, общественность и общественные организации ЧРИ в Европе, призываем всех к мирному сопротивлению, к совершению актов гражданского неповиновения. Пусть весь мир увидит: Чеченская Республика Ичкерия не сломлена. Это территория, где живут дух свободы. У всех разные возможности и разные способности. И пусть каждый сделает то, что в его силах, в действием ли, словом или же осуждением этого нового циничного преступления России, отправку на смерть жителей Чеченской Республики Ичкерия. Умное сопротивление — вот наше оружие и наш долг сегодня. Слава Украине и её бесстрашному народу! Чеченская Республика Ичкерия будет свободной. Утро её свободы наступит. Чеченской Республик Ичкерия, public organization in Europe, mothers and sisters, today are connected about the situation in Chechnya. We are experiencing another new message, massacre of our citizens in the dirty, inhuman war. We must protect our loved and our relatives from the criminal mobilization declared by the gang. It is impossible to allow the death of thousands and thousands of young people and a new act of the genocide, sending the inhabitation of the Chechen Republic of Ichkeria to death. Clever resistance to our weapon and our duty today. Glory to Ukraine and its fearless people. The Chechen Republic of Ichkeria will be free. The morning of the freedom will come. Les organismes publics tchétchènes en Europe, mères et sœurs, s'inquiètent aujourd'hui de la situation en Tchétchénie. Nous vivons un autre nouveau massacre de nos concitoyens dans cette sale guerre inhumaine. Nous devons protéger nos proches de la mobilisation criminelle déclarée par la bande criminelle qui a capturé l'État. Il est impossible de permettre la mort de milliers et de milliers de jeunes et un nouvel acte du génocide des Tchétchènes qui dure depuis tant d'années. Le gouvernement République tchétchène d'Itchkérie n'a pas les moyens et la capacité de protéger les habitants de son État occupé, mais les citoyens eux-mêmes et leur volonté de liberté, leur soif de justice, votre droit inviolable à la vie et droit humain fondamental, votre droit à l'honneur et dignité. Nous, les organisations publiques du République tchétchène d'Itchkérie en Europe, nous appelons chacun à la résistance pacifique, à commettre des actes de désobéissance civile. Que le monde entier voit, la République tchétchène d'Itchkérie n'est pas brisée. C'est le territoire où vit l'esprit de liberté. Chacun a des opportunités et des capacités différentes et que chacun ne fasse que ce qui est en son pouvoir, que ce soit par l'action, la parole ou la condamnation de ce nouveau crime cynique de la Russie, envoyer à mort les habitants du République tchétchène d'Itchkérie. La résistance intelligente est notre arme et notre devoir aujourd'hui. Gloire à l'Ukraine et à son peuple intrépide. La République tchétchène d'Itchkérie sera libre. Le matin de sa liberté viendra. Имма хьалхо лелаша, тхо цхьа ограниченный юкъехь. Дала мукъалахь дог тешна ю со харцонан эшамах, бакъонан толамах, Ичкерин кхолламах дог тешна ю со. Оккхал хӀокху кхо бӀешарахь оцу мостагӀаша вайна тӀехь лелош дерг. Я АллахӀ, везан Делах, деш бакъо тенгехна теша. Шен лаам, шена хетарг ала йиш йоцуш, хӀара хӀун зама еана вайна? Юьхь къовлуш, дош ала йиш йоцуш, цхьанна адаман цхьа гӀело еш доцуш, къам паргӀатдитар, тӀом сацавар ду-кх вай доьхуш дерг. И ю-кх хӀокху Ичкерин Ӏалашо. ТӀом сацор, халкъана тӀе гӀело ца яр, къам шен махка цӀа дерзар. Оцу вистхила волчу Дала, оцу маршоне са а тийсуш, оцу шийлачу гезначу дуьхьал шайн долх дегнаш а лецуш, хӀокху таханлерчу митингашкахь, хӀокху бакъонан къийсамехь латта луушехь, вай хӀокху декъе хила луушехь, хӀокху дийне ца а кхаьчча, оцу Дала дуьхьал дӀабаханчу оцу вай вежарийн Иштта тахана вай санна хӀара сингаттам дуккха а махкашкахь а бу. Тахана хӀокху Украинехь долу хьал бахьана долуш, вай Дала цхьа жоп дала, цунах бахьана хӀоьттина, хӀара бакъонан толам хир бац те? Амма дукха тахана вайна тӀе вайга хӀара тӀом болчу хенахь, долла дуьне тап аьлла сацлаьтташ дера, шайн юкъера гӀуллакх шаьш къастор ду бохуш. Тахана оцу Украинина Дала оцу вайн Дала хилахьара, вай окху махкана беана бала хӀокхурехь цхьа йистехь хир яра. Оцу АллахӀ цӀе йолуш Дала, вижина Ӏуьллуш верг Дала сом воккхийла. БӀаьргаш дӀакъевлина Ӏаш волчуьй Дала бӀаьргаш хьадоьллийла. Оцу АллахӀ цӀе йолуш Дала бакъонан толам бойла, харцонан эшам хуьйла. Адам саган кийра дегӀа тӀехь пхи-литр цӀий ду олуш ду-кх вайн. Сан дегӀах долу пхи-литр цӀий оцу мостагӀашна дуьхьал хӀора тӀадам бу-кх сан бетталуш. Оцу АллахӀ цӀе йолуш Дала вовшийн дашар эшар лойла вайн, вовшийн барт лойла вайн. Дала могуш, маьрша вай махка Ичкери байракх айдина, айина, цӀа дерза пурба лойла вайна. Ӏадика йойла. Dag iedereen, wij zijn hier vandaag samengekomen voor het Europees Parlement samen met oudere dames, heren, jongeren. Allemaal samen met één doel, om duidelijk te maken dat wij, de Tsjetsjenen, Ichkerië, samen staan met de Oekraïners. Wij zijn tegen de illegale mobilisering, de gedwongen mobilisering van onze jongeren, van onze mannen in Tsjetsjenië, in Dagestan, in alle autonome deelrepublieken. De disproportionele mobilisering van minderheidsgroepen is gewoon een tweede genocide die gepleegd wordt op onze volkeren. En wij zijn hier vandaag samengekomen om te protesteren tegen die criminele gebruiken, tegen die genocide van ons volk. Zo worden wij opnieuw en opnieuw tegen elkaar opgezet. Maar wij zijn de broederen van onze Oekraïners. Wij zullen niet toestaan dat Kadyrov en Poetin onze namen in de naam van oorlog zal zwart maken om bloed te gaan vergieten in Oekraïne. Daar zijn wij tegen en daarom zijn wij vandaag samengekomen. Allahu Akbar. Вай правительство хӀокху Брюсселехь 25-чу февралехь тӀом ма беллина кхузахь нисделла дара, тхо правительство куьйгалхо Ахьмад Закаев хьалха а волуш, дуьненна обращение йира вай нохчийн къам и маршонна, Украино шен къийсамехь лаьтташ йолу маршонна, эцунна тхо накъостий хир ду аьлла. Ткъа массо а агӀо. ТӀаккха цул тӀаьхьа вай бина болу белхаш вайн массарна а довзуш ду, хӀинца Украин пачхьалкхехь вай кегий нах, хӀинца кхоалгӀа батальон ю вай нохчийн пачхьалкх Ичкерин эскархоша цигахь кхоьллуш. ТӀаккха Вай дуьххьара дуьйна да, хӀинца, масала, и бина болу вай кхайкхамашкахь вай довзийтинарг хӀун дара, вай цхьа а цига тӀаме кхойкхуш вац шуна, тӀаме гӀо ца боху шуна, амма цига вай бахьана болу кегийчу нахана, цигахь шайн юха бахка, шайн доьзалш тӀебаха, хӀокху Европе юха хьабахка, шайн цхьа маршо а йолуш, и некъ бу вай лохуш берг аьлла, эцу некъа царна и тхан аьтто белара, шина пачхьалкхийн ведомствана эр ду вай. Иштта хьал ду вай, хӀокху сохьтана вай цигахь, вай къахьоьгуш болу Делан шен дуьхьа вежарий дагаволуш бу вай, массара а шен доӀанашкахь дехаш, тӀаккха церан аьтто бер дехаш, тӀаккха вай Ӏалашо вайн йовзуш ю, вай цкъа а лечкъийна яц, вай маьрша, вай пачхьалкх кхоллар и ду вайн, эс новкъа къахьоьгуш ду вай, и Ӏалашо ю вай, тӀаккха вай мохк, йийсаре бина лаьцна болу вай мохк маьрша а баьккхина, гӀуллакхаш хаза тешаме а долуш, хаза маьрша а вахана вай махкахь, вай дин, вай Ӏадат, вай гӀиллакх, оьздангалла ларъеш дахар, и ду-кх вай. Вай Ӏалашо и ю, кхин цхьа а хӀума дац, кхин сов дуьйцуш а дац вай цхьаннега, тӀаккха дуьненан юкъахь йолуш шел бакъонца ларйина, вай меттан пачхьалкх, вай меттан хӀоттийна яра 31 шо хьалха. ТӀаккха хӀинца эцу новкъа тӀедуьйла боху вай, вай бохуш дерг хӀун ду, эцу Россин пачхьалкхе дуьхьало, хӀинца хьагучу суртехь хӀинццалц хилла йолу 22 феврале кхаччалц хилла йолу и пачхьалкх кхин хир ю аьлла хеташ дац вай, кхин къамел дан, кхин цигахь вай цхьа юкъаметтигаш къесто, хьалха лерчу кепара иштта цхьа пачхьалкх хир ю аьлла, дӀагӀур ю аьлла хеташ дац вай, и цунна дуккха билгалонаш ю. Вай дайшкара дуьйна дӀа вайн говзана а ду и, бакъдерг дийцича. И масала, и вай цхьа, вай дика нах, вай овлияаш, вай махкара, уьш вай бийцачу дуьйна, и шайна цхьа дола а бан, бан гӀерташ лелаш цхьа нах бара, амма и аьттехьа доцург даимна кхайкхийна дара, и хаам бина бара, эц вай эц аьлларг хӀун дара, эц Россин пачхьалкхе, эц империя хир долу сурт цара дийцина дара, эц тӀе доьдуш деза цхьа а шеко йоцуш. ТӀаккха эц вай дикачу нахана тӀаьхьадирзинарш муьлш бу хаьа вайна, уьш шаберриш эц Россин империна хӀаллакбина бу, набахти дигена, меттиг йоцуш, дӀабоьхкина меттиг йоцуш. ТӀаккха иштта хьал ду вай наношна, юха боху вай йижаршна, вай махкахь болуш болу. Цхьа жима сатуьйсуш, цхьа жиммал Ӏалашъелаш шайн доьзалш, шайн кӀентий, хӀара дуккха а ца йисна шуна. Дуккха а ца йисна, иза и Россин пачхьалкх, церан куьйгалхо, и церан военно-политический руководство, преступникаш вай жоьпалле озо, дуккха а ца йисна, тӀаккха цхьацца чӀираш кхайкхош, цхьацца нах кхаьбелла вай цигахь, ду, иштта цхьацца вай кхузахь долчу нахана, иштта цхьа чӀир кхайкхош, дӀа а схьа а бохуш. ЧӀир оьцур йолчарех вай ду-кх Дала мукъ лахь. И эца арадовла а ду-кх, хӀара вай пачхьалкх кхоьллинчхьана, эцна а яц, эца мостагӀчуьнгара чӀир ца, эца ямартхошкара эцна а яц, хьалхе дуьйна дӀа эца ма езара. Вай эцар-м хьанна ву, иншааллахӀ. Цундела цунах цхьа а шеко яц. Цундела и шайн декъаза къамелаш ца деш, хӀинца бакъ меттиг яцара церан, бакъдерг дийцича. ХӀинца цаьрга хьалха цхьа меттиг бу шуна баьхна, къамелаш динера вай хӀинца. Шайн и ордо хӀума ду, кӀорга хилла кхин иза, кӀорга дӀа чу боьлхуш бу уьш. ТӀаккха вуьш кхин вай адамийга, вай кхин нахийга боху вай жима собарца хилла, шайн ийманца собар лардойла шу. Шу эца махкахь, эца вай нана, вай ДегӀастан, вай Нохчийчохь шу дацахьара, кхин е йиш яцара шуна, и мохк лардеш дерш шу ду шуна. ТӀаккха вай пачхьалкх бух лардеш дерш, хӀокху лаьтташ долу хӀара нах бу шуна, хӀара адамаш ду шуна, кхузахь ша верг хьаван йиш ца хилла тахана. ХӀокху дуьне ма-дду, Дала мукъ лахь ду хьуна, вай къахьоьгуш долу кӀентий ду кхарамаллехь лаьтташ. Украинехь, кхечу метташкахь, Дала сий дойла церан, Дала тӀаьхье беркате йойла, хӀокху дийнахь шуна, кху болу вай йижаршна массарна Дела реза хуьлда, шайн болх дӀахьо аша, Батин. Вай къам дажа дезаш ду. Массанхьа тӀом вай къомах хьакхалуш бу. Вай наной даим боьлхуш бу-кх. Валлай, оцу шайн кӀенташка сатийсуш, дийна бу а, болу бу а ца хууш, мичахь бу а ца хууш, хийра нана Дала дуьхьал дӀаяха-кх, оцу шен кӀантах дерг ца хууш. Цара шайн яхь а ца луш, нахана хьалха шайн бӀаьрг хиш ца гайтуш, и къайле массо а йолу, и йоьлхур къурдаш деш. Вай баккхий нах, кӀоргера хьаьжча мел хаза бу вай баккхий нах. Делахь оцу хӀора воккхачу стеган юьртара, хӀора хебаршкахь, цуьнан кийрахь болу бала а, гӀайгӀа а къаьсттина оцу стеган юьртара хебаршкахь. Дайх аьлла а, ала луур ду суна, вежарий, дай, вай санна мохь тоха йиш яц, делха йиш яц, цара кийрахь долу къурдашна хӀара латта хӀунда ца этӀа аьлла, оццул, оцу вай вежарийн кийрахь бу-кх бала. Даима а хӀара вай къам ду, вайна гина-кх баларш а, тӀетазбайра а, хӀузбайра а, цуьзбайра а, хӀусам чу неӀ елла саг воцуш виснарг, кӀур цигара бахийта йиш йоцуш, заьӀап висна, тахана дӀалела доцуш, шайн дегӀ дай боцуш, эзар эзарнаш бай ду вай. Делан дуьхьа, кӀоргера вай къоман ойла йича, цкъаллиг цкъа вела ца велча а, оццул чӀогӀа бала бу-кх вай махкахь берг. Цкъа велавалар сурт йохьу и ца дича, ца гайтча а, адамо тамаш бийр боцуш, оццул бала бу-кх вай къомехь берг. Лаарх, наной доьхна долу дегнаш, цкъа мукъане а Дала дуьхьал бахале, сенца а цхьана я оцу Ичкерин кхолламаца, оцу шайн кӀентех цхьа хабар деана, уьш церан бала тӀера дӀаайбина, цкъа мукъане и наной белабелла лаарх, и йижий, хийла йиш йилхи, шен вешина тӀеян йиш йоцуш генара. Дика ойла йича, доккха ду вай къоманна тӀекхаьчнарг. Тахана тӀаккха а вай къомо вай къам хӀаллакдеш хилча, иза ду кхин иттаза хала. Тахана хӀора кӀант ларво везаш вара вай, ша багайна пӀелг санна ларво везаш вара хӀора кӀант, а вай уьш дӀа чу а тийсаш хӀаллакбеш бу вай кӀентий. Дог лаза, бӀаьрг белха, дог духа, амма кхача ницкъ бац. Ницкъ кхочуш велхьара вай, дуккханаш а цхьа а ца велхайтуш, йиснарг зазъелла, хазйина, массо а адам делайна, ирсе дина дӀадахийтина хир дара. Дала барт цхьаъ бойла-кх вайн. ХӀинца аса хӀара сайн дош дерзош, цхьа стих йоьшур ю ас, айса язйина. ХӀара вай къаьмнаш юкъе, хӀара хьагӀнаш, хӀара декъабаларш, цу тӀехь лаьцна, иза смириться ца дало соьга, иштта цхьа стих йоьшур ю ас. Аганахь дуьйна вай ширийца некха, наноша Ӏамийна ларам бан вовше, амма вай дог-ойла юьзна ю довшех, такхийдеш леху вай вовшашна бекхам. Мацалла дог-ойла цӀих Ӏабо гӀерташ, зулам ду гӀаттанарг доьналла къада, мостагӀчох таръелла нохчий ков-керташ, къайлаха хьегнарш вайх ца бешаш кхаьрда. ГӀайгӀано бӀаьрзе сов дан амал доцуш, балано йитаца нийсъелла гӀатта, Ӏийна цӀий ца лалуш, хӀуда ницкъ боцуш, тезетахь делхуш ду гайбаьхна латта. Адамашна юкъера къинхетам байна, доттагӀий хӀун хилла, хӀун хилла вайна, хӀунда вай дегнаш чу йоьссана гамо, хӀай нохчо кхеташ вац, хӀун хилла вайна, хӀун хилла, хӀун хилла, хӀун хилла вайна. Баркалла шуна.